Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chimatuuza momveka bwino chisilamu kunena kuti panthawi imene munthu wasiyana thupi lake ndi mzimu wake, anthu amamunyamula munthu ameneyu na mtenga kuti asipita nayo kumanda. Ndipo panthawi imene akupita kumanda, mzimu wa munthu wochita zabwino umakhala ukunena kuti ndifulumiziseni ine, pomwe mzimu wochita zoyipa umakhala ndithu kudandaula kunena kuti mundipitisa kuti. Akamalizatu mwambo wa mapemphero, anthu amapanga chilinganizo chomuyika munthu m'manda, ndipo m'manda amakhala akuyankhula kunena kuti ine ndi malo a mdima, ine ndi nyumba ija yoti ukhala wekha, ine ndi nyumba yadothi lokhalokha. Ndipo munthu uja amakhaladi ali yekha m'manda muja, abale ake amamusiya pamene paja onse kumapita. Malinga ndi chiphunzitso cha chisilamu chimatiwuza kunena kuti akangochoka anthu aja step imodzi, amabwera angelo awiri amene amamuzunsa munthu uja namukhazika. Kenaka nayamba kumufunsa mafunso. Funso loyamba limakhala mufunsa kodi iwe mulungu wako ndi ndani? Ndipo munthu uja amayankha kuti mulungu wanga ndi Allah. Ndipo kenako lachiwiri, kodi chipembedzo chako chinali chani? Ndipo munthu uja amayankha chipembedzo changa chinali chisilamu. Ndi amamufunsa kunena kuti kodi munthu uja amene anatumizidwa kwa iwe uja chenjezi uja adali ndani? Ndi amayankha kuti amene mtumiki wotumizidwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Nthawi yomweyo tu munthu uja amauzidwa kuti aise wapambana mayeso. Ndipo nthawi yomweyo munthu uja ndi chisangalalo amamusegulira manda aja mpaka nakothera kuyang'ana maso ake. Munthu uja amakhala osangalala m'manda muja, pamene kumachoka mawu a Allah wochokera kumwamba onena kuti wakhonzadi mayeso ameneyo, mpaseni chisangalalo ndi fungo lokesera kuchani. Kenako kumatulukira munthu okongola m'mavalidwe amene amamuuza kunena kuti ine ndi zintchito zako zabwino zija. Koma abale kafiru kumabweratu angelo awiri mwaukali, Munkar wa Nakir mweyu, ndipo amamufunsa aso kunena kuti iwe mulungu wako anali ndani? Ndipo munthu uja amanoti ndilibe kuzindikira kuli konse kuti nanga chipembedzo chako ndi chako? Ndipo munthu uja amanena kuti sindikuziwa. ndipo amamufunsa iwe amene anatumizidwa kwa iwe mchenjezo uja ndi ndani? Ndipo amanena abe kuti ine sindikuziwa tu china chilichonse. ndiyetu angelo uja amakhala atalusa. Ndipo amamuuza chilungamo tase iwe ndiye palibe chabwino chimene upeze pa nthawi ino. Ndipo amakhala pamenepo akukhala kuti wasegulika makomo ake amavuto, ndipo amachita kuziwanira yekha walawira moto ali m'manda mmenemo. Ndipo angelo amenewa amatenga zisulo zazikulu zinayamba kumumenya nazo, zisulo zonena kuti atakhala kuti amenye phiri la miyala lija likhoza kusala kazika limene lichalo likukhala maenje. Ndipo amamenya ndi hamala amene munthu uja amakuwa kuonena kuti china chilichonse chapaziko chimamva kupatula munthu ndi jini. Ndipo munthu amene amalowa mayazi ambirimbiri kulowa pansi, panthawi imene amatulukiranso ukafika pompaja amakumananso ndi hamala ija ndipo mumenyanso. Bale dothi tunalo limanena kuti ife ndeti kufuna tikumane mmene tinalili, ndipo limamufinya munthu uja, kumufinya mpaka na munthu uja osaonekanso kuti pali munthu ali pakatikati. Ngati izi sizikukwanira, ndiye kumatumizidwa chinjoka chachikulu cha mphamvu chimene chimakhala masowa ochokera ku Jahena, chimene chimamutafuna munthu uja, chimene chimatchedwa Shujaul Akrab, chokanda cha mphamvu kwambiri. Abale anga, kumapeto kwake kumatulukira munthu wamaonekedwe onyasa, munthu amene amamuuza kunena kuti kununkha konse kuti zovala zonunkha zonsezi ine ndi zintchito zako zija. Kenako ndiye maso mwake umaseguliridwa malo ake ku Jahannam. Subhanallah. Abale anga, tiye tiganize bwino, tiye tisinthe zintchito zathu zimene tili kupanga.